Jɔ mɔ ɖɔ mɔ ayihɔn e gble. Ye ayihɔn gble gbɔn zinzan yetɔn lɛ dali. Ye ma sɔ wa nuɖe sɔgbe. Do ayihɔn lɔ mɛ, ye hɛn lɛ kpo bo hɛn gble. Osɛn ɖe Jiwheyɛwhe do na ye to hwenɛ lɛ, ye kata sɛn lɔ lɛ kpo. Bɔ xomɛ Jiwheyɛwhe tɔn e ma hun. Na wɛ na gbɛtɔ wa to susu to ayigba ji, bɔ e wa to vi nyɔnu lɛ ji, bɔ wa to vi sunnu lɛ ji. Hwenu ɖe ayihɔn lɔ to mɔ ɖayi bɔ gbɛtɔ ma gɔ e ji, ye hun olɔn, bo bɛ angɛli ɖe lɛ jɛ te ɖɔ ye ni wa gɔ ayigba lɔ ji, ye ni wa nɔ ayigba ji kpo gbɛtɔ lɛ kpo. Na gbɛtɔ ma ozu, lɔsu mi ka yɔn ɖɔ mɔ, ɖiɖe hwezɛ te, e dɛn do hwexɔ. Bɔ hwexɔ su dɛn do xɔ aji, hwezɛ mlɔ su mɔ kɛɖɛ ga. Bɔ akewaji, xɔaji dɛn do e. Mɔ wɛ hwezɛ su dɛn do lɔ ni, bɔ hwexɔ su dɛn do lɔ ni. Bɔ gbɛtɔ ma ka to ayigba ji bo su. Donc na ayigba lɔ ni do gɔ, ye bɛ angɛli lɛ hlan ayigba ji. Angɛli nɛ he bɛ hlan lɛ lɔ, bɛ na do nɔ ayigba ji. E ma yin ɖɔ mɔ ye wa nɔ ayigba ji taidi angɛli. Na ye ɖo huhlɔn, bo sɔgan ɖiɔ yeɖe zun gbɛtɔ. Bo sɔ ɖo huhlɔn, bo sɔgan ɖiɔ yeɖe zun angɛli. Ye jlo na yi la nu. Ye na yi nukunmɛ angɛli tɔn. Ɖe ye to ayigba ji, ye yi nukunmɛ gbɛtɔ tɔn, bo ɖo nu e gbɛtɔ tindo lɛ kpo kpatakpata tagbasa. Ni a mɔ ye, na ɖɔ gbɛtɔ ye, bɔ ye sɔ yin hɔn kpɛgli. Mais hwenu he na ovi gbɛtɔ tɔn lɛ wa to vi ji, ovi mɔ nya vi lɔ lɛ su, ye lɔsu sɔ yin hɔn kpɛ lɔ ni. Gbɛtɔ ka nɔ mɔ nyɔnu bo nɔ ji vi. Bɔ ye lɛ ka sɔ to ayigba ji. Bɔ a to kpinkpɔn ɖe lɔ yi gbɔn, gbɛtɔ nyɔnu mɔ bo vi ji, bo nɔ ɖo xwe, bo nɔ nɔ xɔglɔ. Bɔ ye lɛ ka yin angɛli bo to ayigba lɔ ji, bo to ayigba lɔ cɔ, bo tata mɔ. Yi ɖɔ e wa biɔ nukunmɛ na ye. Bɔ Jiwheyɛwhe ka kpɔn ayigba lɔ, bɔ mɔ ɖɔ mɔ ayigba lɔ to gbigble. Na visunnu Jiwheyɛwhe tɔn lɛ lɔ, ɖe ye wa mɔ ɖɔ vi nyɔnu gbɛtɔ tɔn lɛ yin hwankpɛ, ye jɛ nyɔnu mɔ ji. Angɛli lɔ lɛ wa jɛ nyɔnu mɔ ji. E mɔ nyɔnu. E ɖo aɖi na Jiwheyɛwhe gbawu, nɛ tɛ wutu ye ma ɖo na wa mɔ. Azɔ Pita do ɖɔ xo do e go. Mi na wa jɛ flɛn ni. E mɔ nyɔnu bo ji vi to gbɛtɔvi xomɛ. Angɛli Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ xomɛ gble Jiwheyɛwhe. E kpɔn e ɖɔ gbigbɔ mɛtɔn ma nɔ gbɛtɔ mɛ dli ba. E ɖɔ agbaza wɛ wɔ, kpoɖɔ azan tɔn na yin xwe 500. E gbɔ azan lɔ san kpo. E ɖi azan lɔ kpo do flɛn. E gbɔ azan lɔ xwe 500. E ba yi xwe 125, 120 ans. Mi ka mɔ wa yi din tlolo to ta 5 lɔ mɛ. To owe Genèse tɔn 5 lɔ mɛ. Adam ɖo 930 ans. Metusela ɖo 969 ans au lieu de 1000. Donc, ye wa ɖe xwe lɔ sɔn 1000. Ɖo xwe 1000 wɛ e ɖo na bayi. Ne ye wa yi na do vɔ. Ye ɖe xwe lɔ sɔn 1000. To afɔɖiɖe ɖokpo mɛ xwe lɔ, e tlɔn xwe 1000, bo gɔ wa 120 ans. E gɔ wa xwe 500. Ni e ka ɖe xwe 500 sɔn oxwe 1000 mɛ, kabi sɔn 969 ans mɛ, ma mɔ nu e kpe ɖe. Mɛ wɛ kpo 120 ans. Bɔ e na wa ɖe sɔn 1000 ans mɛ. 1000 ans lɛ to fi lɛ din, e kpo 880. Wɛ flɛbu. Wɛ e gbe sun sɛ sɔn xwe gbɛtɔ tɔn mɛ. Bayi xwe 502. E na 15. Xwe 502. E na oxwe 15. Wɛ xwe ɖe tɔn sɔn azan gbɛtɔ tɔn mɛ ɖe jɔ do gble xomɛ. E ca nɛ lɛ ko sɛ. Bo gbɛ wa xwe 500. Nu e gbɛtɔ hɛn blu nɛ. Zinzan tɛ lɛ wɛ e ka nɔ zan to hwelɔnu? Tintan nu e gble mɛ nɛ, angɛli tɔn lɛ wa ayigba ji, bo yi vi gbɛtɔ tɔn do mɔ nyɔnu. E vɛ na jɔ kaka jɛ sɔ. Mɛ xomɛ tɔn ma hun. Xomɛ gble susu. Tlala. Bɔ ovi ɖe Nɛfilimi lɔ lɛ ji to hwenɛnu, angɛli lɔ lɛ ji to hwenɛnu, wɛ yin gbɛduvi gangan lɛ, ye nɔ yi aga gli. Ye nɔ yi aga kpɛɖe nɔ hwe sɔn nujlɛkpo ɛnɛ mɛ. Ɖe lɛ tin nɔ ɖo fɛnvi 12, alɔvi 12, afɔvi 12. Clokpo clokpo, to akpa ɖokpo ji. Bo nɔ yi aga gli. Ye hɛn gbɛtɔvi, ye hɛn na yi fɛnvi ɖokpo do ze gbɛtɔvi, bo nɔ tli, bo nɔ ɖo fun to akɔnnu. Okun lɔ nɔ yin kun ɖe nɔ ze hi bo nɔ sɔ mɛ bɔ e ma nɔ kpɔn godo. A ya sɔ nɔ awɛtɔ towe. Nɔ sɔ nu mɛ, bo ma kpɔn godo. Mɛ ze kpo na fɛn do mɛ ji, mɛ lɔ sin ta sigan fɛn. Ye nɔ wa nu dakan dakan. Ye nɔ wa nu dakan dakan. Bo nɔ hɛn nu gble. Bo ma nɔ ɖibu si nu e sɔgan gbɔn godo tɔn, e sɔgan bayi bɔ e na ze do gan mɛ. Wɔ ma nyɔ ɖe mi to ni ba e na hɛn lɔ gble wɛ. Okun xo ɖɛ do nɛ tɛ wutu. Angɛli ma ɖo acɛ bo sɔgan ji vi to gbɛtɔvi sin xomɛ. Wɛ zɔn bɔ Pita do ɖɔ xo do e ji. E ɖɔ ɖɔ ɖo jɛ wa wɔ hɛ ye. Ne wa to dindɛn. Jɛ wa wɔ hɛ ye. Bɔ huhlɔn ɖe do nɔ nyi gbɛtɔ lɔ, e yi sɔn ye si. E ma sɔgan ɖiɔ zun gbɛtɔ ba. Bo gɔ e biɔ zinvlu maɖokpodo mɛ. Wɛ zɔn Pita ɖɔ ɖɔ mɔ, eyin jɔ ma wa lɛblanu na angɛli etɔn titi lɛ, bo gɔ e biɔ zinvlu maɖokpodo mɛ, nɛmu nɛmu e na yin na ovi gbɛtɔ tɔn lɛ. E do ya ɖɔ mɔ jɔ na ya xɔsu. Nu mi bibasi lɛ. Bo na fɔn afɔnnu bo tɔn bo yi bo wa kplɛ to kpoto mɛ kpɔnu gblangblan ɖe mɛ. Bɔ jɔ na ya xɔsu to gbɛtɔ go jan wɛ ko si ɖe na basi gbɔn nɛ tɛ to e ma wa lɛblanu na angɛli etɔn titi lɛ, bo gɔ e biɔ zinvlu maɖokpodo mɛ bɔ e do yi wo kaka jɛ egbe. Huhlɔn ɖe do nɔ nyi gbɛtɔ lɔ, e yi sɔn ye si. Bo xia e biɔ awovi lɛ mɛ. Bɔ e lɛ zun zinvlu. Bo si miɔn gban do e wluwlu. Wɛ zɔn bɔ hwenɛ Jesu ahɔlu wa bo to yɛwhexo ɖɔ, e ɖɔ mɛ e nyɔ nylan do bo wa, ye na yi ba susu do xwe. Mɛ ma ka sɔ nyɔ wa nu e jɛ na xixo, ye na yi ba kpɛvi lɛ do xwe. E do xia ɖɔ mɛ mɔnkɔtɔn ma tin, ye ɖɔ mɔ ye n jo nylan do, ye n jo nylan do. Nɛ nɔ jo nylan do gbɔn wɔ? A nyɔ lɔ e do basi. Ni a nyɔ do basi, a na bla ba do xo we. Ni ma bla ba do xo we, a na ku kpo nylan do kpo. Ni a ku kpo nylan do kpo, ma sɔgan biɔ lɔn mɛ. Wɛ zɔn bɔ Oklunɔ mítɔn Jesu do ɖɔ to owe Johanu tɔn, ta etɔn 8, afɔ etɔn 26, e ɖɔ nyɛ jeyi, mi na din mi bo na ku to nylan do mitɔn mɛ. Nyɛ ɖɔ hlan mi ɖɔ nyɛ jeyi, mi na din mi bo na ku to nylan do. E ɖɔ fitɛ ka ji? E na yi biɔ kosi lɛ mɛ wɛ. Ye ma nyɔ nu e ɖɔ e te to hwenɛnu. Mɛɖekpekpe ɖe ku kpo nylan do kpo ma sɔgan mɔ Jiwheyɛwhe. Adavo yi ya xɔsu te go to ayigba ji hwɛ. Amɔ nyi ɖɔ mɔ e ku bo ku kpo nylan do kpo, ne vo niɛ. Nɔ mɛ e nyɔ nylan do bo wa, ye na yi ba susu do xwe. Mɛ e ma nyɔ ɛ bo wa, ye na yi ba kpɛvi ɖe do xwe. Fitɛ jo na nylan do te hwenɛnu? Mi biɔ owe Luku tɔn ta 12, afɔ etɔn 47 mɛ. Mi na mɔ enɛ hia flɛn. Mɛ e nyɔ ɛ, ye na yi ba susu do xwe. Mɛ e ma nyɔ ɛ, ye na yi sɔ yi ba kpɛlɛ do xwe. Ba kpɛlɛ enɛ, nga zɔn, nga wɛ awa ɖokpo, abi nga tɔn nukun ɖokpo, abi nga ya afɔ ɖokpo to si. O ba kpɛvi lɔ nyɛ. Mɛ e nyɔ ɛ wɔ na wo. E na mɔ nudabla, e na mɔ azɔn nylankan Jiwheyɛwhe tɔn, bɔ nu na shikɔ nɛ, na ozɔn e din xo. Nɔ a nyɔ ɛ, ɖɔ egbɛ, gan co ba yi ta fɔ lɔ ji bo basi. Bɔ ni ye ma tɛ sɔ xo bo jo we do, ye na yi axɔɖu lɔ tɔn sɔn alɔ towe mɛ. Mɛɖe ma nɔ dli do Jiwheyɛwhe ji mɔ. Yisenɔ egbe tɔn lɛ mɔ ɖɔ mɔ mi vo, bɔ e cɔci, ohan kpɔ, ye na ɖu we, ye na lɔn, ye na do kpɛ, ye na jaya. Ye nɔ kanbiɔ to yeɖe mɛ ɖɔ mɔ, emi na jaya to axɔɖu lɔ tɔn mɛ ya? Emi na wa jaya kpo Jiwheyɛwhe kpo to sɔ? Enɛ wɛ jɛ ni kanbiɔ ma. Bɔ zɔn wlevo ɖɔ ni e tɛ ji Jesu hwla 1000 to Bɛtlɛhɛm, bɔ e ma vɔ ɛ ji to alindɔn towe mɛ, a dɔn gbitigbiti. Na osɛn wɛ Jiwheyɛwhe. Mɛ lɛ ma nɔ tafɔ sɛn tɔn ji. Ni a tafɔ e ji, a ɖo na sɔ nɔte kpɔn nuɖe na gbɔn godo etɔn. Ɖo wɛ na jan tɛnmɛ wɛ nya wɛ. Ni ma jan tɛnmɛ, e na ɖe nyikɔ towe sɔn owe ogbɛ tɔn mɛ. E na sunsun nyikɔ towe sɛ. Bɔzan Abakuk ɖɔ mɔ, eyin ye wa Jiwheyɛwhe nukɔn, e ni zɔn dɛdɛ. Na Jiwheyɛwhe tin to tɛmpli etɔn mɛ, ayɔn lɛ kpo ni nyi abɔɛnɔ. Ko si fi ɖe wema e ma ɖɔ te to Biblu mɛ, na do sɔgan gɔkɔ na mi. Gan co mi mɔ nɔ se. E mi ɖu e bo do kpɛ. Akpo zan na ku bɔ taɖu lɔ ma gbɔjɛ wɛ, mi na wle ayi lo ga. Bo nɔ nu alɛ xɛ nuɖe ma jɛ ni nu alɛ xɛ lɛ. Nu enɛ lɛ, nyɛ na do ɖe lɛ wɛ nyi bɔ ye mɔ nɔ jona. Ma ɖo jona. Na a do jɔ axɔlu ɖaxo do ɖe a kanbiɔ sɔn ɖe bɔ e kanbiɔ sɔn yɛwhe nukuntɔnɔ si. Na ye wlɛn ɖɔ axɔsu wɛ se. Nyɛ na yi axɔsu wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Donc ye gɔ angɛli nɛ biɔ zinvlu ma ɖo kpodo mɛ. Bo sɔn do xulɔn etɔn. Xulɔn ɖe nɔ lɛzun gbɛtɔ lɔ ye yi sɛ sɔn yi si. Bɔ e vɔ do mɔ. Mi wa biɔ afɔ 5 mɛ. Afɔ 5 ɖɔ Oklunɔ sɔ mɔ kanyinylan gbɛtɔ tɔn sugba to ayigba ji kpoɖɔ adin ayi linlɛn ayiha etɔn mɛ tɔn onylan ɖoɖo wɛ to hwekpokponu. E sɔ ɖiɔ linlɛn na Oklunɔ ɖɔ e ko basi gbɛtɔ do ayigba ji. E sɔ ɖo aɖi nɛ to ayiha etɔn mɛ. Oklunɔ sɔ ɖɔ mɔ, nyɛ na gbiji gbɛtɔ sɛ. Jiwheyɛwhe ka nyɔɛ ɖɔ nu mɔnkɔtɔn na jɔ nɛ tɛtu gbigbɔ we ko ɖɔ ɖ'ayi ɖɔ gbɛtɔ na wa nylan do. Bɔ mɛ awetɔ to jɔ mɛ fɔn ɖɔ ye ni basi, emi na yi we hwlɛn ye gan. Ye wa kpinkpɔn alɔkpa ɖe mɛ gbɛtɔ na wa nylan do gbɔn lɔ. E gɔ na gbɛɖuɖu, e gɔ na canko. Ye ɖiɔ zinzan nyɔnu lɛ tɔn. Nyɔnu lɛ sin zinzan, ye ɖiɔ ɛ to azan lɔ mɛ. Ye mɔ vivi lɔ sɔmɔ bo ɖiɔ zinzan nyɔnu lɛ tɔn. Bo nɔ mla anyi jagɔ xɛ nyɔnu. Bo nɔ hɛn lɔ lɛ kpo gble, bɔ sunnu yi sunnu do nɔ mɔ nyɔnu, bo nɔ ze do xɔ mɛ. Ma nu mɔ. Ɖevo ni. Bɔ ye hɛn lɔ lɛ bo hɛn lɔ lɛ kpo wlu. Bɔ nyɔnu sɔ nɔ yi nyɔnu do nɔ mɔ nyɔnu. Ye sɔ ɖo nyikɔ etɔn. E nɔ ɖe lɛ ɖɔ Gwyn. Mɔ yɔ ɖe ɖe. Bɔ ɖe lɛ sɔ nɔ nyi ɖe. Bɔ kpo lɛ kpo to mɔ. Bɔ e hɛn lɔ lɛ kpo bo hɛn xlɔ bo flu ayigba lɔ do te. Nɔ jɛ ba bo ze osɛn ɖe gɔn. Ye hɛn lɔ lɛ kpo hɛn wlu gbɔn zinzan etɔn lɛ dali. Sunnu kpo nyɔnu kpo. Bɔ nu lɛ kpo wa jɛ gbanjo ji. Wɛ xomɛ gble Jiwheyɛwhe. E sɔ akpɔn gbɛtɔ na te bo na nu ko wɛ ni ati na wo wɛ le. E na nu ko wɛ. E na wa bɔ mi na ɖu nu ganji. Bo na nu ahan. Ati ye yan ɖe so do ni. Yovo lɛ tɛ nɔ ba nɛ ta. Ɖe mi do ɖu nu kpo wa ɖɔ mi na biɔ gbe ɖɔ mi na ɖɔ bon. Ɖe mi wa di nu jona ho wɛ. Ah, etɛ tɔn nɛ, e ɖɔ nɔ, nɖe a ba ya zan ɖe ɖ'ayi le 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 ɔ. Nɔ zɔn wa bɛ, a ma lɛn tamɛ kpodo ba yin lɔ ya. E ze so, e yan ɖe ɖe. Wa hui dran. Mɛ nɔ gan co wa bɔ e ja ya bo ko nu. Bɔ ati aya nyina kan nɛ to xomɛ nɛ. Bɔ to Xɔgbonu sin ayigba ji ɖ'ayi, emi lɛ, mi to nukun hun kpɛɖɛkpɛɖɛ nu e do te lɛ mi wɛ. Agun he wa hwlɛn gbɛtɔ, agun sɔn lɔ tɔn wa hwlɛn mɛ sɔn nu lɔ lɛ si. Wɛ zɔn e ɖo na wle bo na agun lɔ. E ɖo na wle bo na agun sinsɛn lɔ tɔn. E hwlɛn kosi lɛ. Mɛ ma to mɛ lɛ, bo yin gbɛtɔ tata lɛ, e hwlɛn susu etɔn sɔn kosi. Nɛ tɛ wutu. To Xɔgbonu fi ɖ'ayi nu ɖe do nɔ ba yi ɖɛkpɛ yin ɖɔɖɔ mɔ. Ye ni hu mɛ. Bon, lɔ tin, ni ɖo lɔ, ɖe na hu lɔ, e na to fɛn mɛ nɛ. E se to fɛn mɛ. Bon, mi na sian mla to nu ɖu. Ati e na hu ni. Kpɔ mi to nu ɖu do mɔ. Eyin ɖɔ xo gɔ mi bɔ xo ma gɔ we an ku din. Mɔ e ba yi to mɛ fi ɖ'ayi. Bɔ e ɖu nu lɔ kaka bo ɖɔ bon xo gɔ mi. Ni a do adɔ bo ɖu ɖe kpo an ko ɖo e ɖe nu lɔ flɛ do mɛ. Ɖe nu lɔ fɛn mɛ, nu kpɛvi ɖe fɛn mɛ na ɖe ɖe flɛ do nu lɔ mɛ. E nɔ yi nu lɔ to kanlin lɛ go. Bɔ e nɔ ze do fɛn mɛ. Vivɛ kanlin ɖe lɛ tɔn ɖe ma ɖo na jɛ nu na gbɛtɔ. Bɔ e nɔ xia nu etɔn lɛ bɔ e nɔ xu bɔ e nɔ fɛn gbɛtɔ hu. Ni e ɖɔ xo gɔ mi bɔ xo ma gɔ we, e ɖe nu lɔ flɛ do mɛ ni. Agun he wa wa, bɔ a jɛ ni lɛ, acli lɛ tun ji. Wa, mi jɛ fi le sɔ. Mi lɛ nga xɔ ali gbɔn ya ɖɔ, mi jɛ fi le sɔ. Bɔ mi na ɖu nu. Ma jɔ ɖu nu to, ni a ka ɖu nu to fi lɛ nya wɛ. Ye ko mɛ kpo to nu ɖu lɛ, ni ye ɖo ati nu ɖu lɛ, ye so wa ni bo ɖo alɔ te. Bɔ e nɔ wa kan do biɔ na. E nɔ ze nu to fɛn mɛ. Mɛ susu wa jɛ wule ji. Bɔ awo e nɔ wa jɛ gba ji, wɛ sɔ nɔ gbigbɔ nɔ lɛ, Xwe nɔ gba na mɛ. Mɛ ɖe nɔ biɔ gbe na mɛ amɔ. Xwe nɔ gba na mɛ. Iya to ye na ɖo aze flɛn fɛ. Bɔ jɛ nɛ ka nɔ wa ajɔ nɛ, agbaxɔ nɛ, ayi téléphone wa lɛ kpo nɛ, bo nɔ tɔju yi, agbagan wɛ ya, le a nɔ avɔ xɔ nɛ, hwe lɛ kpo nu. Ati. Nu titɛ ɖe lɛn gbe na lɔ wɛ ze do flɛn. Bɔ enɛ na sinvi wa na wa bo na xɔ ali, na ɖɔ a. Fi ya to wɛ gbogbo ya ɖɔ hɛn. Fitɛ nɔ nɔ, kpɔ jɔ mi te ve. Tɛ ka ɖie. Bon, e mi la do kan tintin bi ɖɔ a. Nu ɖe wa, iwɔ ma ya to yi, nu ɖe go nɛ wɛ ma ɖɔ mi yɛ mitɔn. Non, e ma gan yɛ mitɔn nɛ. Etɛ to ka na yi mɔ. Ahan, eyo. Ye nɔ yi. E yɛ ibo yi tin to nɔ kɛkɛ, ye nɔ yi mɔ do mɔ. Eya nɔ hɔn na vi. E nɔ gba xwe na mɛ. E ma gba xwe na mɛ nɛ. E nɔ ɖe aciri mɛ nyina kan lɛ tɔn tɔn. Jesu ɖɔ ɖɔ nu e nɔ nuglɔ do bayi to zinvlu mɛ wɛ na nɔ xɔ ta do la wɛ nya gun sɛn lɔ tɔn ma. Ye na la wɛ nɔ ɖɔ mɔ si ɖɔ bɔ ayi xwe nɔ gba na mɛ. Lɛ wɛ nɔ mlɔ mɔ ne nu jɔ nu kɛɖɛ. Ceke ceke. Wɛ mi nɔ mɔ wɛ. Enɛ wa gba xɔ mɛ nyina kan lɛ tɔn to to mɛ fi nɛ. Nɔ wɛ nya can mɛ lɛ kpo hu. Mɔ ye hu gli wɛ kpo agun lɔ wa. Bɔ mɛ susu ma nyɔ ɛ. Agun lɔ wa ɖe aciri lɛ tɔn. Bɔ e do acɔn do nu lɛ wɛ kpo bɔ gbɛtɔ lɛ do gbɔjɛ. Nu e ka nɔ hu mɛ do nɔ wa lɔ gan ja mɛ ma nyɔ ɛ. Owe jɔ tɔn ka sɔ ɖɔ ɖɔ mɔ. Mɛ ɖe kpe ɖe sɔn hun ɖayi mi na mɔ nukɔn din. E kpo nukɔn, ma jɛ nukɔn na. E to we lɛ mɛ to nukɔn tɔn. Ohun gbɛtɔ tɔn ma ɖo na yi ayigba be nuɖevo wa. Be a ɖu axɔ ɖaxo. Lɔzɔn mi na mɔ xo ɖe lɛ tin bɔ gbɛtɔ ma ɖe mɛ ba. Mɛ ɖe mɔ nɔ wa mɔ osu wɛ be. Gbɛtɔ sin nu ɖayi lɔ. Gbɔ fufu jɔ tɔn nɔ nɔ gbɛtɔ lɔ mɛ ma a ɖo na wle bo na gbɛtɔ bo na jlɛ ɖo. Ne do sɔgan jla gbɛzan Jesu tɔn ɖo. Ṣùgbọ́n ni ɖɔ wa yi zan zinzan ma ɖi zinzan nɛ lɛ. Ani nyɔ ɖɔ jɔ na ya xɔsu to. Mi go. Donc jɔ ɖiɔ linlɛn ɖɔ etɛ to mi ko basi gbɛtɔ. E sɔ ɖo aɖi nɛ. E ma yin ɖɔ jɔ ma nyɔ ya mɔ. Ɖɔ nu mɔnkɔtɔn ma jɔ mɔ. E nyɔ ganji. Amɔ, o ɖe na xo tɔn ko tin to mɛ lɛ mɛ. Bɔ ye ma de mɛ lɛ sɔgan mɔ xo lɔ mɔ na lɛn vɔjɔ ma. Ɖo xo jɔ tɔn wɛ nɔ lɛn gbɛtɔ vɔjɔ. Bɔ to fi, nu wa sa to yɔ xo ɖɔ. Ɖɔ ni lɛ sɔn ni nɛ nyina kan nɛ go. Ye ma nyɔnu, ye ma se nu ɖɔ ete, ye to nyɔnu mɔ, ye to alɔ wle, ye to lɛ basi bo to yɛyi mɛ to hwelɛkponu bo to nu ɖe jlo ye do te. Ye ma ɖibu. Bɔ dawe lɔ, yɛhoɖɔtɔ lɔ ka to yɛho ɖɔ na ye ni lɛn vɔjɔ, bo ze zɔnlin lɔ, ye ma jlo na se nɛ. Ye ma jlo na ze zɔnlin ye nɛ. Nɛ dɛ to ayihɔn lɔ vivi. E ka vivi lɔ, mɛ le wɛ dlɛn ayigba lɔ do sin ji, bo da atin, bo da okan. Ne ma tin bɔ a zan to ayigba ji din bɔ ma jɔ da. Bon, pain ɖe mi nɔ ɖu, blɛɖi ɖe mi nɔ ɖu, pain lɔ, ayigba wɛ nɔ na. Ayigba wɛ nɔ na blɛɖi ma. Mɛ kɛ da ayigba lɔ, n ɖɔ jɔ wɛ dlɛn ayigba do sin ji, jɔ wɛ da ayigba ma. Ne ma tin jonɔ wɛ mɛ kpo to ayigba ji. Bɔ mɛ e ɖu ayihɔn lɔ, mi ɖo na se to nɛ bo na nɔ te to ewɔ mɛ. Nu e gbɛ, mi na gbɛ. Eyin nu e gbɛ a ma gbɛ, bo a to nuɖevo basi, oshi ɔ na yin ni a te to te nɛ. Jɔ mlɔ gbɛ ne bɔ e nɔ ɖɔ e na basi. Abi tasiɛntɔ le nɔ nɔ te mɔ ɖɔ mi lɛ wɛ ya, so ka yɛ mi. Ah, mi na ba yi le be. An ba yi ma, yi ma gbɛ ma, mɔ e na ya xɔsu to go ma. Ni an ba yi gbɔn dagbe ji. Dagbe na xo do we. Sinon, wele so ɖɔ ɖɔ mɔ. Mɛ ma ba bo ya xɔsu ne wu gan ɖɔ mɔ. Ni jɛ wɛ na jɔ we. Ah, ɖɔ mi na ya xɔsu. E ɖe ma ɖo anɔ jonɔ mɛ kpo to ayigba ji kpatakpata. Ɛzɔn mɛ ɖo nu nyina kan wɛ na bɛ kplɔ kpo kpɛngbe kpatakpata. Bo yi biɔ bo yi vɛvɛ na jɔ, n do sɔgan mɔ nukun dagbe. Ma yi ɖɔ e na ba kpotro wa. Ṣùgbọ́n nɔ mɛ le ma lɛn vɔjɔ kaka bɔ e do aha e hɔn sɛ mɛ le mɔ ɖɔ mɔ. E na ɖiɔ mi, e na ɖiɔ zɔn afinfin. Na mi o tunmɔ susu fi ɖɔ gbɛtɔ awe ji wɛ te. Mɛ lɛ sigan ɖɔ mɔ to ku godo ne ma kpo, nu kpo bo su. Nu kpo bo su trala to ku sin godo. Wezɔn, mi ni din jɔ bɛ nu nyina kan lɛ sɛ, bo nɔ wa dagbe, ni mɔ nu dagbe lɛ klɛ to alɔ mitɔn mɛ. E mi le sian to azɔn nyina kan kɔn, ni su ɖe kɔn gbɛ to egbe, bo ɖɔ mɔ, azɔn nyina kan ɖe mɔ nɔ sɛkpɔ jixwe yɛwhe. Nu nyina kan ɖe mɔ nɔ sɛkpɔ jixwe yɛwhe. Adavo nu e yin nu dagbe ɖe kɛɖɛ. Nɔ nɔ aɖɔ yɛwo kaka ye ma se. Ye ma sɔ lɛ sɔn zinzan yetɔn mɛ. Wɛ zɔn bɔ jɔ wa ɖo na ɖo aɖɔ mɔ ni kpa hun. Bɔ ohun lɔ sin awagba lɛ ɖe na gblo sɔ, ɖe na yi agan sɔ, ɖe na ba yi xɔta do mɛ sɔ. Ni basi ohun lɔ. Bo bo ɖo hɔn lɛ nɛ, bo yi sɛn do tlɛ fi alɔkpa alɔkpa lɛ. Na egbe azan shianwe din mi na ja jikun do ayigba ji. Wɛ yɛwexoɖɔtɔ lɔ, eya wɛ jɛ hun lɔ ji, bo jɛ hun lɔ kpa ji. Atin ɖe jɔ do xia ɖɔ ni do kpa hun lɔ, e din atin lɔ bo mɔ atin lɔ, bɔ e basi aliki lɔ, bo basi dlan te flɛn, bɔ e to flɛn. E wa ɖiɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ, kpɔn, jɔ na ja jikun do ayigba ji mɔ. Jɔ na do nuɖevo hlan ayigba ji mɔ. E ma nyɔ nu ɖe ɖe. Ya lɔ wle, bo vɛn nu, bɔ ya jɛ. Ye ka ɖɔ hlan ɖɔ mɔ gbɛɖotɔ ɖe nɔ xa ye hɔn sɛ. Mɛ e ɖo ogbɛ etɔn, e jlo na xa ye hɔn sɛ na ye ni lɛnvɔjɔ, e ma tɛ jlo na se nɛ. Ohun ɖe nɔ wa kpa lɔ, bɔ bo do te kpɔn, jikun ma do biɔ hun etɔn mɛ, ɖiɖe jɔ ɖɔ nɛ lɔ, mi nyɔ ɖɔ mɛ enɛ lɛ nɔ yi hun lɔ mɛ, bɔ e nɔ yi kpagodo kodo hun lɔ mɛ, e nɔ hɛ hun lɔ mɛ kaka bo nɔ yi kpagodo kodo mɛ. Bɔ hun lɔ flu, wa ɖɔ do mɛ, do nu lɛ te gijagija. Bɔ hun lɔ kpo hun lɔ lɛ wulu. Bo vivlɛ. Jɔ tɛ nɔ hu mɛ, jɔ na da gbɛtɔ ma na sɔ hu wɛ ya. Jɔ da yi hɔn bo bɛ nu lɛ kpe do mɛ lɔ, la lɔ ɖo te. Ni ze yɔ o to gbɔn fi lɛ mi ni mɔ tan. Ɖiɖe mi lɛ nɔ vlɛ xo jɔ tɔn lɔ to egbe. E vlɛ. Bo do fɔ na. Bo sɔ nɔ yi hun lɔ mɛ dɔn, bo nɔ hɛn hun lɔ flu. Eye wɛ e ba yi bɔ nu wa do hui bo do e gbɔn. E wa jɛ gbe ɖokpo bɔ mɛ ɖokpo wa yi aga lɔ, bo je yi, bo je yi, bo je yi na do yi wa ɖɔ do hun lɔ mɛ, bo na sɔ nyɛ mi do mɛ. Mɛ enɛ ɔ, e wa flɛ biɔ hun lɔ mɛ. E flɛ biɔ mɛ. Ohun ɖe ye do ba yi adado lɔ, ewɔ flɛ biɔ mɛ. Wɛ kpo ka flɛ biɔ mɛ. Jɔ ze awutu lɛ hlan ayigba lɔ ji. E nɔ ylɔ awutu lɔ ɖɔ akli. Bɔ e nɔ to cɛnɛnɛ do agbaza gɔnɔ. Nu titɛ flinflin lɛ bo nɔ to cɛɖɛɖɛɖɛ do agbaza gɔnɔ mɛ bo nɔ to hunvi bɔ sɔ nɔ to hihli mɛ bo nɔ to kuklu. To 1960 wa 63 ka jɛ 65 nɛ, awutu mɔnkɔtɔn e wa ayigba mitɔn ji fi lɔsu ga. Bɔ e nɔ yi ze ahosin bo nɔ lɛ ɖe mɛ. Bɔ e nɔ to cɛnɛnɛ do nɛgbe, do agbaza gɔnɔ mɛ. Bɔ e nɔ to hun ja bɔ e sɔ nɔ to kuklu. Awutu enɛ wɛ e do xo ayigba lɔ to hwenɛnu. Ye wo mɛ nɔ yi shi atɛ bo do nɔ yi wa nu e ma jɛ do ohun Noa tɔn mɛ. Bɔ enɛ to agbaza go na ye cɛnɛnɛ bɔ e ma mɔ nu e do sɔgan, amasin tɔn ma tin to hwenɛnu. Mɛ ka wa yi aga ɖokpo lɔ din bo do flɛ biɔ hun lɔ mɛ lɔ, hun lɔ to e go. Hwenɛ e tɛn ka bɔ a ɖe sɛ sɔn hun lɔ mɛ, bɔ e sin do hu agbaza, e mɔ ɖɔ agbaza lɔ tɔn mɛ, hun lɔ bu, awutu lɔ bu. Aa, e ɖɔ xo ɖevo ji. Bɔ mɛ ɖekpokpe wɛ nɔ lɔn biɔ hun lɔ mɛ, mɛ ɖekpokpe wɛ nɔ lɔn biɔ hun lɔ mɛ, mɛ ɖekpokpe wɛ nɔ lɔn biɔ hun lɔ mɛ. Ye lɔn biɔ hun lɔ mɛ. Mɛ ka biɔ hun lɔ mɛ bo tɔn, ye nɔ mɔ azɔn gbɔ. Mɔ wɛ ye yi agbaza yetɔn do xwa nu ye lɔsu bɛ do hun lɔ mɛ, do xwa nu lɛ kpo sɛ kpatakpata, bɔ hun lɔ mɛ mlɛ. Bɔ ye lɔsu wa jɛ gangan. Bɔ to jlɛ kpɛɖe godo, jɔ wa ja jikun do ohun lɔ mɛ. Bɔ ohun lɔ yin kiklɔ. Wɛ kpo azan he to te lɔ, bo yin singigɔ sin azan lɔ. Azan lɔ do sɛ wa. Nu wɛ kpo azan lɔ na sɛ wa, ye ko klɔ ohun lɔ we. Ohun lɔ ko jɛ eɖe si. Hwenɛnu wa ɖɔ, nu wa ɖɔ mɔ. Oxɛ wɛ ya, kanlin wɛ ya, gbekanlin wɛ ya, nu alɔkpa kpakpa lɛ wɛ ya. Ya o can, awe, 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 awe. Ni mɔ tɛn kpla kɔn tɔn. Mo bɛ biɔ hun lɔ mɛ. Na hwenɛ sin na gɔ godo bo na va nu lɛ kpo sɛ sɔn ayigba ji. Ye ni ka wa ba okun lɔ lɛ tɔn kpo. Kpɔn ɖe Noa ma flin bo na ze biɔ hun lɔ mɛ, ɖe ma flin bo na ze biɔ hun lɔ mɛ, ma mɔ wɔ ba. Donc nu susu tin bɔ mi ma mɔ ɖo ɖe ma kpe go bɛ biɔ hun lɔ mɛ lɛ. Ye ma ɖo na mɔ ye lɛ, mi na mɔ enɛ to nukɔn fi le din. E do ya ɖɔ mi se yɔ ho. Na mi lɛ vɔjɔ, bɔ hweɖagun sɛn lɔ tɔn jɛ te, e ɖɔ ohun godo tɔn, e ta ɖi ohun Noa tɔn. Bɔ mi na se tonu. Bo na nɔ xwi to e mɛ. Ne agun lɔ biɔ, mi ni basi klan do wewe tɔn lɛ. Mi na ma hɛn agun lɔ flu. Ma sɔ nɔ hɛn nugble to agun lɔ mɛ. Eyin a hɛn nu kpɛvi ɖokpo, nu godo tɔn gble to agun mitɔn ye mɛ, kabi to agun ɖe kpekpe mɛ, a ma gan biɔ axɔɖunɔ tɔn mɛ o. Bɔ ɖo alɔ towe mɛ jan lɔ gbɔn do gble. Ni a ma nyɔ, ye na yi axɔsu kpɛvi ɖe to go mɛ na jo do, shigba ni a nyɔ, ye na nya we sɔn axɔɖunɔ tɔn mɛ. A ma ɖo na hɛn agun yɔ tɔn ɖe gble. Eyin nu ɖe gbigble agun lɔ go, ye na nɔ kpɔ bo na jla ɖo. Amɔ ɖɔ jɛ na wa, bo na biɔ cɔci mɛ, bo na hɛn nu gble, kabi bo na yi hunhun ɖe cɔci mɛ, ɖɔ mi to nuɖe hunhun, ɖɔ mi to nuɖe basi. Abi mɛ lɛ lɛ tin bɔ ye nɔ biɔ cɔci mɛ ko mɔ nɔ ze chandelier kpɔn. Ɖɔ mi lɔ sɔ na ayigba lɔ ɖayi. Mɔ ze chandelier ka, mɔ ze chandelier biɔ xwegbe. Mɛ nɔ ze mada wo kpoto ni biɔ xwegbe. E mɔ mɔ do lɔ lɔ. Mɛ enɛ lɛ, alindɔn enɛ lɛ, alindɔn ɖe na fiɔ enɛ lɛ. Wɛ zɔn, owe ɖe ɖe tɔn ɖɔ mɛ lɛ kpo nɔ siɔ to coup biblique lɔ, e jɛ afɔ lɛ kpo nɔ kpe to flɛn. Mi nɔ wa kplɔn nu, bo ɖo to bɔ mi do mɔ nu e jɔ nɔ wa. Ye ta afɔ sɛn do ji. Mɛ lɔ yi axɔsu to Mose go. Wɔ sɔ ɖɔ xomɛ nɔ Mose mɔ. Emi xomɛ gan mɛ to ayigba ji lɛ kpo kpɛtɛkpɛtɛ. Nu kpɛvi ɖe Mose wa kpɔn bɔ e diɔ kan de go. Mose ɖɔ a, a sɔ jɛ alɔ sinsinyɛn do hia devi towe ji. E ɖɔ a, nyɛ ma yin gbɛtɔ nɛ, Jiwheyɛwhe wɛ nyɛ ma. E nɔ si yɛwhe. E wa hɛ Mose mɔ, e kpaca Mose, Mose ɖɔ, e ma, Mose sɔ vɛvɛ bo xo ɖɛ, e ɖɔ mɔ yi ɖɛ nɛ. E ɖɔ a ɖeke un sɔ vɔ ɖɛ gbe mɔnkɔtɔn se to nu tɔn lo. Gbegbe na vɔ ɖɛ mɔnkɔtɔn se to nu tɔn mɛ. Gbe lɔ gbe nyɛ na xɔ jɛ ji we. Bɔ Mose hɔn. E ɖɔ yin kplan Mose, yin kplan Alɔn yi aga flɛn ni bo ku to flɛn. Mose ɖɔ etɛwutu? E ɖɔ ma klan mi do we to sin Mɛriba tɔn gbɔ. Xo lɔ diɔ. E gɔ biɔ otɛn tɔn, Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Nɛ otɛn nɛ wɛ jo do ɖayi do jixɔntɔn hɛ bo to xo ɖɔ hɛ. Amɔ hwenu e mɔ ɖɔ mɔ, mɛ ma si kpɛvi lɛ jlo na biɔ mɛ. Sɔmɔ mɛ ma si na ma nyɔ mɛ wɛ mi gan ɖɔ mɔ. Wɛ ye ɖɔ xo he ye ɖɔ te. Jɔ diɔ nukun do ye ji. Ɖɔ kaka jɛ mi lɛ ji, ye mɔ ɖɔ enɛ to nukɔn nɛ mi nɛ. A, ye ma yi ayigba lɔ ji ba. Ye xo ɖɛ bɔ e glo, ye ma ye ji awɔ. Able nte yɛ ɖe ma tɛ nyɔ ɛ. Omakun kpete kpoɖɔ he we hugan makun to makun lɛ mɛ ɖe wɛ yɛ. Bɔ na wa etɛ ya? Mɛɖe mɔ nɔ shiatɛ to xwe Jiwheyɛwhe tɔn gbe. Mɛɖe mɔ nɔ hɛn nu gble to xwe Jiwheyɛwhe tɔn gbe. Eyin mi sɔ mɔ mɛɖe bɔ gbigbɔ to e ji, mi na gɔkɔ nɛ. Mɛ e na dɔshɛ, dɔshɛ wɛ na ɔ, ni ma ɖu e kpo numɔtɔ kpo. Mɛ e na drɔ, lɛ ma ɖu e kpo dɔshɛnɔ kpo. Shigba e na nɔ kpɔ bo na wa azɔn do kpɔ. Mɛ e ma ɖo na ze okpo do ali ɔ ji na mɛɖe. Eyin na nu nyi mɔ mɛɖe, bo e hugan mɛɖe. E ɖɔ to wle mɛ ɖɔ mɔ be ma jɛ ɖɔ nyɛ ni yi nu e yin she do wa nu e jlo mi. Nukun towe nyla na nyɛ yin mɛ nyla kan wutu. Yi onu e yin towe bo tɔn yi. E ylɔ mɛɖe to afɔnnu mɛ, e ylɔ mɛɖe to hwe mɛ, e ylɔ mɛɖe to hwe jai. Abɔgankɔ ɖokpo ji e ka ɖɔ xo do na mɛ he e ylɔ to afɔnnu. Mɛ ɖe ɖe wa wa to godo enɛ tɔn lɛ bɔ e wa zɔn. Hwenu e ka jɛ axɔsu akwɛ yi hwenu. Ye su axɔ mɛ godo tɔn ka jɛ mɛ tintan ji. Abɔgan akwɛ ɖokpo ɖokpo. Mɛ tintan lɛ ka ɖɔ a, mi lɛ ka fi wo jɛ nukɔn na mɛ lɛ, e ɖɔ a, un ɖɔ abɔgankɔ ɖokpo ji un ka ɖɔ hɛ mi do. Etɛ sɔ ɖu mi? Ni sɔ na mɛ ɖe lɛ ɖi ɖe na mi lɛ ɖo, etɛ wɛ yin mitɔn to e mɛ? Be e ma jɛ nyɛ ni yi nu he yin she do wa nu he jlo mi. Nukun towe nyla na nyɛ yin mɛ ɖagbe wutu. Yi onu e yin towe bo tɔn yi. Owe Matiu tɔn ta 20 wɛ ɖɔ mɔ ni e bɛ sɔn afɔ 14. Mɔ e basi gbɔn ma. Eyin ye na nuɖe mɛɖe, Jiwheyɛwhe na mɛ lɔ bɔ e dɔn wɛ. Ye ɖo na lɛ di bo na jɛ aya hɛ to nu enɛ kɔn. Bɔ ye ma dɛn mɛnu nyɔ ɛ. Ɖo ye ɖɔ na Mose ɖɔ mɔ ni ɖo alɔ ta na mɛ kanɖe gban. Emi na yi sɔn gbigbɔ e tin to e ji ji, bo na yi do mɛ ɖe lɛ ji. Hwenu e ata ya jɛ hɛ mɛ he na susu. Mɛnu e nyɔ ɛ ayi na hɔn to sɔ. Ye ma na ɖe so nɛ kabi ye ma na jɛ sutogɔ. Atɛ ma ɖo na tin na nuɖe kpekpe, nu yi na ɖe to sɔn Jiwheyɛwhe de ma ɖo na hɛn atɛ xo ɖe wa. Kabi xo gblo ɖe wa. Kabi aliglɔn ɖe wa. Kabi nu shikɔ wa. Na mɛɖe kpekpe. Hugan ɖɔ mɔ, mi ni nɔ kpɔ bo yin ɖokpo, e ɖɔ ni mi yin wanna mi. Mi bo nɔte to ɖokpo mɛ. Na ayihɔn do sɔgan nyɔ ɖɔ mɔ, nyɛ mɛ wɛ mi tɔn sɔn. Jesu sɔ ɖɔ mɔ. Jiwheyɛwhe ni gɔ alɔ na toɖomɛtɔ mitɔn lɛ, Radio Alléluia FM tɔn. Ɖɔ to we he mi hia to egbe lɔ mɛ, ye gɔ azan gbɛtɔ tɔn wa xwe 100, e ma ka vɔ. Mi na gbɛ sɔ wa mɔ nuɖe vɔ lɛ do gɔ. Nɔ ye gɔ azan gbɛtɔ tɔn wa xwe 100. Mi ka mɔ fi xwe lɔ yi ɖayi. Gbɔn tonumase dali. Bɔ angɛli ɖe sɔ wa ayigba ji lɔ na ayigba ji hɛ mɛ lɛ, e lɔsu sɔ wlu nu wa. Ye xo ye lɛ bo tɛ avi ye. Bɔ e taɖi okun mɛ tɔn susu sɛ na ye ma alɔ lɛ ji to egbe, ye zivlu sɔn ye kaka do yi. Ye gɔ ye biɔ zivlu mɛ. Maɖopodo mɛ. Bɔ a ɖɔ ɖɔ mɛ na sɔ zɔnlin gbɔn aliho etɔn ji, taɖi tonumase, e na sɔ gɔ elɔsu biɔ zinvlu ma titli mɛ. Bɔ zɔn Pita ɖɔ ɖɔ mɔ, e ɖɔ mɛ he ye yi yujiji he tli do sɔn avɔ na, ye taɖi aslɔ he ma tindo jikun bo to dindan kpe, he jɛhɔn to zize dan kpe. Na dagbe ɖe ma nɔ ye mɛ, dagbe ɖe ma tin to ye mɛ. Bɔ wlevo ɖɔ ɖɔ mɔ, e ɖɔ ɖɔ, enyi vɛn sinsɛn lɛ tin, bɔ yovo nɔ ylɔ ɖɔ grappe du raisin. E ɖɔ ni oju towe mɛ, ni osin towe mɛ, ɖo osin etɔn lɔ wɛ nɔ na vɛn sinsɛn lɔ, osin lɔ wɛ nɔ na. E ɖɔ ni ɖɔ osin lɔ gbɛ kpo to xu etɔn mɛ, e ɖɔ ni sɛ ɖo ye, ni sɛ ɖo ye, ma ɖike gble blo. Ṣùgbọ́n e ɖɔ osin lɔ xu sɛ sɔn mɛ bo e xu. E ɖɔ e ma sɔ yin nɛ wugan ɖɔ mɔ ye yin do ɖa nu. Eyin ye ma mɔ dagbe to mɛɖe mɛ, ye na slu mɛ lɔ jɛ gbonu. Dagbe ɖe wɛ na kpo to mɛ lɔ mɛ hwɛ, hwɛ kpo ye na ɖɔ ɖɔ mɔ ye ni hwlɛ. E ɖi ojɛ ɖe ma tindo otɔn ba. Etɛ ye na yi do ju e zun ojɛ? E ma ɖo otɔn nɛ. E ma sɔ alɔ le ji nɛ. E ma ɖo otɔn. Ojɛ ɖe ma ɖo otɔn, bɔ otɔn bu sɔn mɛ, e ma sɔ nɛ wugan ɖɔ mɔ ye ni ya afɔ do gbiji. E jɛ ɖɔ mi ni hɛn otɔn. Otɔn ɖe ni nɔ mi mɛ to jɔ nukɔn, na mi do sɔgan mɔ tɛnmɛ. A ma ɖo otɔn, a ma ɖo tɛnmɛ ɖe. E ya sɔ yi xomɛgble do nu si ɖɔ do mɛ go, azɔn ɖe a wa lɛ kpo na fiɔ. Mɛ kpo jɛ ɖɔ mɔ, kabi a ɖɔ xogbe ɖɔ mɔ vi ecɛ nɔ yin we, kabi mɛ ecɛ agba le, mɛ mɔ ɖɔ mɔ. Enɛ lɛ mɔ tlɔn nu lɛ mɛ. Etɛ ta ɖɔ mɛ lɔ ba ecɛ, etɛ ɖu yɛ kpo ecɛ kpo. Jɔ nɔ ya xɔsu ma. Nya to xwi jɔ na ya xɔsu. Mɛ mɔ nu e do te angɛli etɔn lɔsu kpakpa lɛ. E za ye lɛ sɛ. Bɔ a mɔ ɖɔ kannyina gbɛtɔ tɔn su, e ɖɔ bɔn din emi na gbɔ bo na gbija ayihɔn lɔ sɛ. Ɖo nukun etɔn we gbawo na do kpɔn nylan, jɔ mɔ nɔ kpɔn nylan nɛ. Wọ́n ní ɖɔ na ɖɔ mɔ ní kpa hun nɛ. Na axɔlu ɖaxo wɛ, ɖɔ emi na gbiji nu tɛgbɛ. Xwe kanlin wɛ ati nu e nɔ lin, emi na susu kplɛ kpo sɛ kpatakpata. Bɔ weta ɖevo ɖe mɛ mi na biɔ din, mi na mɔ ɖɔ mɔ, ni ma bla susu kun etɔn sɛ to weta ɖevo ɖe mɛ mi na biɔ din kpɛɖe na kpo. Nɛ tɛ to e ɖɔ emi na hɛn jekun ja sɔn aga, bo na sɔ hɛn jekun sa sɔn odo. Ye ylɔ ɖe odo sin. Donc ye na hun vɛsɛ olɔn tɔn do nuvo, bo na sɔ hun ayigba tɔn do nuvo. Bɔ ji na to jija sɔn aga, bo na sɔ jija sɔn do, bo na tintɔn gbɔn do. Bɔ awe lɔ kpo na kpe nu. Mi na mɔ to nukɔn din. Nu e do te hɛ ye, ye mɛ to gbɛ ɖu lɛ bo ɖiɔ sinsɛn nyɔnu tɔn lɛ, bo jɛ alɔ levo ji, bo ɖo nevo ayi, bo ma ɖo osi. Bɔ e to yɔ wo ɖɔ hlan ye bɔ e ɖɔ mɔ nɔ se, yi ɖe te to egbe. Wɛ hwenu wɛ Jesu wa ɖɔ, ɖile nɔ to azan Noa tɔn gbe, bɔ Noa to yɛwhexo ɖɔ bɔ axwa do bɔ e ma se, e ɖɔ mɔ wɛ wiwa mɛ lɔsu tɔn na yin nɛ. E na yɛwhe ɖɔ mɛ lɛ na do vɔ na ɖɔ etɛ yin mɔ, e ɖɔ ɖile te to egbe. E ɖɔ e na do vɔ na bo ma ylɔ ɖɔ nu tata, bo na ze nu vɛ nu kpo atɛ kpo de kɔn. Amɔ mɛ lɛ to fi ɖe, e na mɛ lɛ zun hlan dɔn. Bɔ e wa yi Jesu sin xo do nɔ to atɛ si, bo do nɔ to mɛ zun hlan, bo do nɔ to dodo na mɛ, bo nɔ to nu e ma mɔ, nu e ma ye ye ɖɔ, bo nɔ hɛn lɔ lɛ kpo bo nɔ hɛn wlu. Azɔn ɖe e mɔ alɔ mɛ na we sin hwɛ na da na we. Mi ni jla nu ɖo, bo nɔ kpɔ, bo yin ɖokpo wɛ Jesu ɖɔ to wewe mɛ, hwɛ kpo tɔn sɔn ayigba ji. Ye ni jla nu ɖo bo yin ɖokpo. Ye ɖo na mɔ nu jla ɖo to alɔ mɛ na we. A ma ɖo na hɛn nuɖe gblegble to xwe jixwe yɛwhe tɔn gbe hwenɛnu. A na mɔ nukun ɖagbe bo na ɖu ale paradis tɔn. Wɛ zɔn Jesu ɖɔ fi lɛ ɖɔ mɔ, e ɖɔ ni nyɛ ma ko wa bo ko ɖɔ xo hlan ye, ye ma ɖo ylando. E ɖɔ mɔ to owe Matiu tɔn, owe Johanu tɔn ta 15, ni e bɛ sɔn afɔ 22. E ɖɔ ni nyɛ ma ko wa bo ɖɔ xo hlan ye, ma ɖo ylando. Amɔ din, nu e sɔgan vɛvɛ na ylando etɔn ɖe ma tin. Na ye se xo lɔ bo shi atɛ xɛ, bo gbɛ mi ɖayi, nyɛ kpo otɔ ce kpo. Mɔ fi e ze xo lɔ gbɔn. E ɖɔ e gbɛ mi ɖayi, emi lɛ kpo otɔ mitɔn kpo. E nyɛ ma ko wa to ye shɛnshɛn azɔn e mɛɖe ma wa kpɔn gbeɖe. Ni ɖɔ ni e. E nyɛ ma ko wa to ye shɛnshɛn azɔn e mɛɖe ma wa kpɔn gbeɖe. Nɔ vɛvɛ na ylando etɔn ɖe ma tin. Ko si azɔn ɖe agun e ma wiwa. E azɔn wa ma azɔn ɖe wɛ te lɛ do xia ɖɔ jɔ e tin to e mɛ bɔ agun sɛnwɛn lɔn tɔn sin vi lɛ ɖo na se tonu. Sisi tali ayi hwihwɛ ɖo e na jɔ gbɛtɛ ta agun lɔ mɛ. Bɔ sɔ nɔ sɔ gbɛtɛ gbɛtɛ bɔ mɛ lɛ kpo nɔ mɔ. Enɛ lɛ e na do ada hwɛ na mi nɛ. Mi ɖo numimɔ, mi ɖo ɖɔɖayi, mi ɖo drɔ. Ye ɖo azɔn hɛngbɔ flinflin lɛ. Ye ɖo nujawo lɛ. Ye ɖo nu ɖe agbɔnɔ nɔ bayi nu dabla lɛ. Bɔ ko si mɛ ma yɔn ɖɔ mɔ azɔn etɔn lɛ do xia ɖɔ Jiwheyɛwhe to gbɛ to agun lɔ shɛnshɛn. Ɖe kpo lɛ osi ɖe jɛ mi gan na lɛ.